amado Dios. Perdónanos. Lávanos con tu sangre carmesí. Límpianos y purifícanos, Señor. En el nombre de Jesús. Ten misericordia de nosotros. Porque muchas veces te fallamos. Muchas veces te ofendemos. Borra nuestras rebeliones. En el nombre de Jesús te pedimos. Amado Dios, hoy nos volvemos delante de ti. Apunchik Jesucristo, kuyak ñuka kishpichik, puñanta kay pachapi, ñukata pushawanki, llakiri.